los qhia rau nej cov nug nug na, kuj muaj ib tug viv ncaus nyob rau sab Amelikas, ho ib tug nyob rau sab Nplog, nej kuj nug nug tias cov khob noom no es yus coj los ua rau hauv lub qhov cub no puas laib no na yom, lub no na. Ces kuv twb sim lawm na, los yog tias kuv yuav sim rau nej saib na. Koj ua rau hauv lub no los nws yeej tau ib yam nkaus thiab, tab sis mas zoo nkaus nws tau tej daim niag txhav txhav zoo li no na, nej saib na. Nws, rau qhov ib co nej hais tias yog muab ua rau hauv lub yias ces nws muaj roj zog lawm los yog nws muaj roj dhau lawm ces kom tsis txhob muab kib, kom muab lub uas qhov cub ntawm no pleev roj xwb na yom. Muab pleev roj es cia li hliv rau xwb es ho puas laib no yom. Yeej laib thiab yeej siav ib yam nkaus, lub tom no los kuv yeej ua ib yam thiab na. Lub ntawm no yeej ua ib yam thiab, qhib saib na no na. Nws tau cov khob noom uas tsis paub hais tiag, nej ua nej mam li paub. Nws tau cov khob noom uas muaj ntsis tawv tawv txhav txhav na, nws tsis muaj qhov hais tias muag muag thiab zoo zoo li ntawd na, nws yuav txhav txhav, nej saib na. Nws tau tej daim uas txhav txhav thiab muaj ntsis tawv, ces thib no kuv hliv kiag rau hauv no lawm na, hliv kiag rau nej saib os. Yeej ua tau ib yam nkaus li na, tab sis mas nws yog yam khob noom uas tsis yog ua rau hauv lub yias los yog tias nws yog cov khob noom uas tsis yog ua rau hauv lub qhov cub no na yom, tab sis yog nej muab ua rau ces nws yuav zoo ib yam no na, qhib lawm. Nws yeej koj nyiam nkig los koj kuj ua kom nkig na, yog koj nyiam nkig kuj ua kom nkig, nws yeej nkig tab sis zoo li kuv hais nws txhav txhav na, nws txhav txhav thiab nws tawv tawv tsis tshua qab. Yog hais tias nej xav tias tawv tawv tsis tshua qab los kav liam tsuas kom tsis txhob muaj muaj roj xwb no ces neb na nej ua rau hauv lub no, lub no mas kuv lam ua xwb lub ci ci khob noom li, tab sis lub uas nws txaij txaij ntawm no na, lub ua cov fab feej txaij txaij na, neb na rau nej ua lub hauv los tau na, lub txaij txaij los tau na. Rau qhov hais tias yog nej tsis nyiam noj cov nyob hauv lub yias los yog cov kib roj li no yom. Ces kuv sim tag tab sis txog thaum kawg kuv twb rov qab coj mus kib rau hauv lub yias los yog coj mus kib roj los rau qhov cov kib roj mas koj noj tau ntxheev yees thiab zoo li nws muag muag na, ua tau qab qab thiab nws muag muag tab sis mas yuav ib nyuag muaj roj na. Ces yog tias lub sij hawm nej kib no los kuj muab cov roj uas ncho kom zoo zoo thiab ne yom. Cov khob noom no mas kuv hais rau nej tias xyov cas yus ua noj ntawm tsev no es twb qab luaj tab sis yus noj kiag ib ob daim xwb dhuav tiag. Yuav tom tab laj noj es txawm tsis tshua qab los zoo li noj tsis txawj txaus li tiag. Cia siav tag los yog leej twg tsis ntshai rog no ces kuj mus ua noj tau na. Hais txog ntawm qhov yuav qhia nej ua no ces kuv twb qhia nej ua ntej no lawm na, nej mam mus tshawb saib.